Зудчун кешнашка яха мегаш ду я дац бохуш долу хаттарна, Ӏеламчу нехан кхаа кепара къовсам хилла. Цхьаболчара, мегар дац аьлла, хадам бина мегар дац аьлларш бу. Кхечара хадам бина мегар ду аьлларш бу. Амма кхолагӀа мнение ду-кх цунах, хӀун ю хьуна аьлча, иза шен бехкамашца мегар ду аьлла. Зудчунна кешнашка зерате, шен ваши, шен вешин каш тӀе хуьлийла иза, ден-ненан каш тӀе хуьлийла иза, йишин каш тӀе хуьлийла иза, юххера гергара нах буй, церан каш тӀе яха бехкам, шен бехкамашца яха мегар ду аьлла. Иза уггар хьалха болу ши бехкам хӀун бу? И зуда питанах ларъелла хилар, вайна ма хаъара, зуда наха юкъе, нахана юкъа яларца, цунна питана хиларна кхерам бу. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, зуда нахана яла юкъа йолаелча, «إذا خرجت المرأة استشرف عليه الشيطان», аьлла. Зуда нахана юкъа яьлча, шайтӀано иза кхиболчу божаршна хазйо иза аьлла. Питанах ларъелла хила езаш ю иза, иштта бидӀатах ларъелла хила езаш ю иза. Цхьаболчу зударша муха леладо, кешнашка а оьху, цара ца лелош бидӀаташ ца дуьту цигахь. БидӀат деш хила езаш яц иза, тӀаккха питанах ларъелла хила езаш ю иза. Цу хьокъехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисангахь деана, имам Тирмизис дийцина долу, тӀаккха Бурайдас дийцина долу, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور», аьлла. Ша шуна нахьий деш вара кешнашка зерат дарна. ТӀаккха боху: «فزوروها فإنها تذكر الآخرة», аьлла. ХӀинца шу оцу кешнашка гӀолаш, зерат делаш, оцу кешнаша шуна эхарт дагадоуьйтур ду аьлла. ТӀаккха божаршана, АллахӀ дагаваийтар, валар дагадаийтар оьшуш ма-хиллара, оцу кепара зударшна оьшуш ду иза. Цундела Ӏеламчу наха оцу кепара, къастам бу оцу юкъахь. Делахь а, важа хьадис а, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долу: «لعن الله زوارات القبور», аьлла. Дала, кешнашка оьхуш болу зударий буй, царна неӀалт аьлла аьлла. ХӀинца хӀокху хьадисангахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдеш дерг хӀун ду? Гуттар а дуьхьал, хӀора денна бохург санна дуьхьал дӀаоьхуш йолу зуда ю, гӀуллакх долуш доцучу кешнашка дӀаоьхуш йолу, гуттар а шина Ӏадате лаьцна лелаш йолу зуда, и ю хӀокху хьадисангахь юьйцуш ерг баха. ТӀаккха уьш бу кхузахь буьйцуш берш. Амма цхьа наггахь йоьдуш йолу зуда шен гергарчу нехан каш тӀе, тӀаккха цхьа хан билгалйина, хӀокху денахь яхар деза ду суна, пятницахь яхар деза ду суна бохуш, и денош билгалдина а доцуш, иза гӀуш елахь, иза мегаш ду. Иза зудчунна мегаш ду иза. ТӀаккха Ӏайшагара деана, радияллаху Ӏанха, иза цхьана дийнахь кешнаш долчу агӀор хьайогӀучу хенахь, Ӏабдуллахь ибн Мулайкас боху, ша хаьттира цуьнга боху: «ХӀай ийман диллина болчу нехан нана, хьо мичара йогӀуш ю?» аьлла. Цо элира, ша эцу метте шен ваша, Ӏабдуррахьмани каш тӀера йогӀуш ю ша аьлла. Цуьнан каш тӀера йогӀуш ю аьлла. ТӀаккха аса пайхамар сахьабичо хаьттина-кх цуьнга: «Ва элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахӀий ца динера, цо, ца магийна дацара зударшна кешнашка бахар?» аьлла. ТӀаккха Ӏайшас аьлла-кх: «Дара», аьлла цо иза. Делахь а, «сумма амара би зияратихӀа», аьлла. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кешнашка гӀо аьлла омар дира аьлла. ХӀокху хьадисо, и вай, и хьалха деана долу хьадис дарий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчара иштта хьахдо иза, масалан, шайх Мустафа Ӏадависа хьахдо иза, цо аьллачунна тӀе товш ву со, масалан, хӀокху меттехь, шен бехкамашца зудчун кешнашка зерате, шен гергарчу нехан кешнашка яха мегаш хиларна. ТӀаккха иштта цундела, иза мегар хилар гойту цо. ХӀокху хьадисо Ӏайшас дийцина хила долу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха нахӀий динера, амма хӀинца гӀо аьлла цо аларца, хӀокхо гойту иза мегаш хиларна баха. Юха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшаса шега хаьттинчу хенахь, ша кешнашка яхча хӀун ала деза аьлла, шен ваша, шен вешин каш, Ӏабдуррахьман каш тӀе яхча хӀун ала деза аьллачу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀун аьлла: «Хьо цига яханчу хенахь ахьа ала: „Ассаламу Ӏалайкум, я ахӀлад-дияр“, аьлла. Салам-маршалла ду шуьга, хӀай кешнийн охӀла», аьлла. ТӀаккха, «минал муъминина вал муслимин», аьлла. Ийман диллина муъмин нахах а, ислам диллина болчу муслим нахах а шуьга салам-маршалла ду аьлла. «ЯрхьамуллахӀу ал-мустакъдимина», тӀаккха «минна вал мустаъхирин». Дала къинхетам бойла вайх хьалха бевлла дӀабаханчарна, тӀаьхьа гӀур болчарна. «Ва инна, ин шаа АллахӀу, бикум лалахьикъун». Баккъалла тхо ду-кх шуна тӀаьхьа кхуьур долуш аьлла. ХӀокху хьадисо гойту баха Ӏеламнаха, зудчунна кешнашка яха мегаш хилар, шен гергарчун каш тӀе, иза вай ма-аллара оцу бехкамаш цо ларбеш балахь. И хӀун бехкамаш бара? Питанах иза ларъелла хилар а, бидӀатах иза ларъелла хилар а. Тезете яха мега зуда аьлча. Тезе стаг велла, и велло стагана царна кадам бан яха мега зуда аьлча, стегаршан санна, хӀокху меттахьа иза сецна ду, зудчунна тезете яхар. Мегаш дац, до, цхьа гена некъ беш цхьана дӀаэхар мегаш дац, юха махьрам воцуш. Я шайна бевзаш, ца бевзаш нахана, хӀоцунах кадаме йоьдуш а бохуш. Амма цхьа вевзаш лулахой хуьлийла уьш, я гергара нах хуьлийла уьш, цига кадаме яха мегаш ду иза, хӀокху меттахьа иштта и бехкамаш ларбинчхьана, питанах ларлуш хилчхьана, вайна юкъахь даьржина ма-хиллара, божаршан юкъахьа буьйлабелла лелаш, оцу кепара и хьал ца хилчхьана. Зударий, масала, къаьстина шайн цхьанхьа бу уьш, эцу меттахьа, кадам бан оцу велло стаге, цунна бисана, бух бисана болу зударшан кадам бан яха йиш йолуш ю иза, нагахь санна иза, бидӀатах ларлуш ялахь, тӀаккха кхидолу питанаха иза ларъелла ялахь. Иштта кхидолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магийна долуш долу хӀуманаш ду, и стаг веллачийнахь хийлаза хуьлу цхьаболу зударий, шайна уьш бевзаш боцучахь цхьаьна, мохь бетташ, боьлхуш, мохь хьоькхуш, тӀера хӀумаш этӀош, меш ийзош. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза оцу кепара мохь бетташ болу зударий Дала царна неӀалт аьлла хьахийна. Оцу хӀуманах ларбелчхьана иза мегаш ду, валлаху аӀлам. Пайхамар шен хьадисангахь муха аьлла: «Лайса минна ман дарабал худуда ва шаккъал джуюб». Тхох вац, ийман диллинчарах вац шайн юьхь тӀе тӀара а детташ, тӀаккха шайн тӀера бедарш этӀа а еш, кач этӀа а беш, мохь бетташ боьлхуш болу зударий, шен умматара бац аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу хьадисангахьа Дала къематдийнахьа царна тӀе, хӀоцунаха мед дуй, лалина долу меддаха тӀе коч юхур ю царна аьлла. Оцу кепара и тӀе лалина мед дуттур ду аьлла. Я, иштта, гирзах, тӀехь гирз дуй, гирзанаха коч хир ю царна тӀехь тӀейоьхна аьлла. Оцу кепара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан хьал дийцина, иштта оцу кепара, мохь бетташ, боьлхуш, тӀера хӀумаш этӀош болу зударший.